Gori Shankar Reang, tei ang jotono bumung khuliya, bono puila hambai ma rogo. Boni loge loge chini most beloved, sobse chini khachuksa, chini young dynamic leader, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarmano ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai ma rogo. Tei boni loge loge chini joto senior leader, chini LOP, borok gwnang Animesh Debbarma, joto chini borok gwnang MLA, tei chini ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, tei joto chini phaima dophani chini okrarok, senior leader rokno ang paiphlaiya hambai ma rwnai, khulumnai, chini Tipra Mothani wngwi tei ani bektigotoni wngwi. Chwng hano hamjaknai, dophano hamjaknai, obono hwno warrior. Sahosis gwnang. Kebono kiriya, kebono lachiya. Dophani bagwi, hani bagwi samung khainai, thwi rinai, abono hino warrior. Tar mane chwng jotto Tipra Mothani chini volunteer, neta, supporter rok chini hani bagwi, dophani bagwi chwng warrior. Tini chwng belai khe kwpal kaham. We are most lucky people in this world. Tangwi chini khud bubagra, hani nokphang, hani malik, chwngno bo netri rwi tongo, chwngno bo twidul tongo. Boni leadership ni under o chwng Tiprasarok thansa ni mari o chwng Tipra Motha khai tongo. Boni bagwi chwng belai khe kwpal kaham. Chini borok rok chwng jesamani kosto manthung, dukho manthung, kintu the last but not the least hwnma hai chwng thwina nai tongphuru, chwng kwmana nai tongphuru, chwng oroi poroi wng tongphuru, chini bubagra chwngno phai khosa phaikha. Chini mang bo samung khlai phaikha. Bo chini kwpal kotor. Bo chini lucky chwng. Chwng kwpal kaham. Chwng bubagra manmani bagwi. Boni bagwi ang khakago. Chini warrior rok, Tipra Mothani warrior rok belai kha srangjak, khatungjak, tongthokjak. Chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Norok saimano Tipra Motha matro 2 bosor wngkha. 2 bosor bisingo onek samung chwng agokha. Chini itihas laibumago ang nukyakho komse kom. Chini Tipra Motha party hai, the sringkhola party. Aswk chwng thansani mari, hamjakmani mari, chwng 2 bosor mathao chwng phunuk rikha. Omo Tripura laibumago kusung kusung, jug jug o laibuma history abo record tongnai. 2 bosor bisingo chwng tin jon, oh, sorry, 13 jon MLA chwng mankha. Tabo chwng Bidhan Sabha ni opposition party, second largest party in Tripura. Chini ADC o chini sorkar tongo, 17 jon chini MDC tongo, matro 2 bosoro. Tar mane chwng sai mano chini borok rok, joto sikhito somaj, buddhijibi, kormochari, sikla, chhatro, jottono tabuk sai mano. Chini Tipra Motha party chwng agoi tongo, thansani mario chwng agoi tongo. Chini bubagrani netritwe, boni leadership o chwng jottono chwng thansa. Chwng chini ha dophani bagwi chwng samung khlainai. Chwng kebono uanama kwrwi, chwng kebono kiriya. Boni bagwi ang ani jibonni kisa kahini ma sanai. Ang khoroksa khwk kwrwini chwrai. Ang khwk dukho khe porego. Ani jibono ang onek struggle khlaikha. Ani jibon kahini sakhe norok muktwi phainai. Ang onek buktobogi wngkha. Kintu ani lucky hwnkhe tamo ani kwpal kaham. Ang chwraini simi, ang jokhon class 8 pore phro, ang class 8 pore phroni simino ang bubagra bai sinlaigo. Boni bupha bai ang sinlaigo. Tini Maharaj Kirit Bikram Kishore bai ang sinlaigo. Boni buma Maharani Bibhuti bai ang sinlaigo. Ang class 8 pore phrono. Abo ani kwpal kaham. Ang onek sahajyo makha boroni thanigo. Ani dukho kosto, ani birman phro, boro ano chubakha. Ano chini Maharani Bibhu Devi, boni bwsa hai khe ano nugo. Chini Maharaj bupha Kirit Bikram, ano bwswk hamjak. Ang thai bo mai charogo, bono nogo thangkhe mai charogo. Nangkhe bo rang puisa ano rigo. Abo ani kwpal kaham. Boni bagwi chini raj poribarni borok rok kwbangma chesta khlaikha chini hammarini bagwi. Chini Kirit Bikram bai se ano kok sago. Ang bono swngo, "Maharaj, nwng tang Tripura phaiya? Besi nwng tang Kolkata mang, Shillong mang tong, Kolkata mang tong?" Ang ekdin bono swngkha. Aphuru bo kwthang tongkho. Bo ano sago, "Mebar, ang muktwi kwlaio," hinwi sao. Tabuk gonotantro jug. Ang kuno montri ya, kuno mukhyamantri ya. Ano bui phai saphai baio, rang saphaio, hai saphaio, chakri saphaio. Ang romai ang dukho nango. Aboni bagwi ang maje maje bwkha dukho nango, ang Tripura phaiya. Ani borokno ang nugo, hajar hajar bekar, gorib bai machaya. Kintu ang muktwi kwlaio, ang kunu khlai maya. Gonotantro o ani kunu power kwrwi. Noso ano bubagra hinwi khe tongo, songwi tongo. Kintu ang nini ichha mote ang samung khlai maya. Ang nono puron khe rimai hinbo ano waisa sao. Dukho nangwi bo sao. Boni poribaro onek boro kosto mankha. Boni bagwi ang tini ani bwkha pok maya. Ang prai 30-40 bochor swkang borokno nukjak, ang sijak. Boni bupha Kirit Bikram, bwswk borok kaham, bwswk borok simple, bwswk maya gwnang, bwswk udar mind, ang mokol bai nukha. Boni bagwi takhuk bwkharok, chwng onek buktobugi wngkha. Chwng kwbangma party khlai laikha. Kisa kusu chwng mankha. Chwng bono gorbo ma khlainai. Ang khud Bikaram Kholom bar bar ma sago. Ang boni satro. Chwng puila Bikaram na boni satro ang. Bo ani master. Bo tini chwngno boni dukho khaimani bagwi bo bolong thangwi silai twigwi bo tini tinta seat rikha. Chwng bono muitu ma mannai. Boni pore o chini TUJS andolon khaiwi kwbangma chini bo dukho mankha, danga nakha, 80 danga. Onek borok 80 danga achai khona, ang aphuru sikla. Bwswk 80 danga abo chwng dukho mankha. Especially Teliamura o, ang Teliamura ni chwrai. Nok saimena pura Teliamura town, a sorok, petrol pump rok, jotto Jamatia jaga tongmani. Ang aro a toru. Chwng kwrwi kha. Bwswk dukho mankha 80 danga o chini borok rok. Je borok town tongnai rok. Chwng tongmaliya. Boni pore o TUJS ni andolon bai, TSF ni andolon bai, tei TNV ni andolon bai. Borok baidhyo wngwi Songbidhan songsodhon khlaiwi chwngno borok district council ma rikha. Chwng mannani kwrwi a jaga, songbidhan kwrwi. Khe borok songbidhan songsodhon ma khlaikha. Chwng Tiprani bagwi. Abo kom kothai takhuk bwkhwrok nok saima glak. Chwng Tiprani bagwi borok parliament bill pass ma khlaikha. O Tiprasarokno ka Sixth Schedule phano borok chwng mari sinai. Chwngno borok ADC bag rikha. 1984-85 o. Kintu chwng sai makha, chini okra uansukmani, ang tabuk chwng muitu ma khainai, chini Samudranan Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, chini Horna Debbarma tongkho, Bikaram Khol tongkho, tei kwbangma neta bumung khuliya, borok bwswk kosto khlaikha, 18 bosor borok chuba khlaikha, movement khlaikha. 18 bosor pore borok district council mano. Chini Tipra Motha matro 2 bosor. Matro 2 bosor chini Tipra Motha. Tophano onek agokjak chwng. Onek birodhi dol rok salaigo. CPM, Congress, BJP salaigo. Chini dabi no mana hwnkhe chwng CPM ma khlainai, Jatiyo Party ma khlainai, Congress ma khlainai, BJP ma khlainai. Abo bhul. Chwng itihas poredi chwng sai mano. Telangana bahai khe mankha. Aro TRS, Telangana Rashtra Samiti, Telangana ni anchalik dol, TRS, borok dabi khlaiwi Telangana mano. Kono BJP dabi khlaiya, Congress dabi khlaiya, CPM dabi khlaiya. Jharkhand bahai khe mankha, aroni anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, borok dabi khlaikha, chwngno Jharkhand rajyo ma rinai. Anchalik dol, Jharkhand Mukti Morcha, dabi khlai borok Jharkhand mankha. Obo itihas. Chini netarok salaio, ang swkang nukha. Chini dabi mana hwnkhe, chwng BJP khai nangnai, Congress khai nangnai, abo bhul. Boni mang takhuk bukhurok, norok uansukna dorkar. Chwng tini tamoni mang oro phai. Chini bubagra netritwe boni leadership tangna tani oro chwng phai. Chwng oro phaimani karon. Chwng tamo nang? Chwng mukti nango. Chwng yoksama nango. Ang khaka je oro phainai rok, jottoni bwkha bihik tongna, chwng salsa le salsa, chwng mukti mannai, chwng yoksama mannai. Ang bisas khaio. Chini borok sina nango. Tak phano onek borok siya kho chini borok rok. Chwng je thokijak tongmani, birman mai tongmani, chini manthai maya wng tongmani, abono chwng chini borok rok dukhu wngna nangya, rwngya. Chini borok khasiya, chwng bubai bengaijakmani, bubai chikon nukjakmani, bubai thwngjakmani, abono chwng bwkhao jolainani siya. Chwng lachina siya, jolaina siya chini borok rok. Abo chini durbhagyo takhuk bukhurok. Boni bagwi tini ang obono sanai, joto takhuk bukhurok, chini 2 din ni session, chini kwbangma neta kaham kaham kok sanai. Ang khagao tin salnwi ni session, agami din chini kormosuchi, chini future course of action chwng khlainai, chwng joto bai salaigwi chwng thinangni samungno chwng khlainai. Ang khakago, tabuk jotto Tiprani borok rok chwngno nahorwi tongo borok. Tipra Motha nahorwi tongo borok, Maharashtra nahorwi tongo, sara Tiprani borok rok, 14 lokho borok rok tabuk o session o borok nahorwi tongo. Abo simiya, sara Uttor Purbanchal ni borok, atta rajyo North East o borok bo nahorwi tongo Tipra Mothano. Tai chini sara Bharat borso ni borok rok, Uttor Purbanchal ni borok rok, tabuk jotono chini Maharashtra nahorwi tongo, Tipra Motha nahorwi tongo. Aboni bagwi chwng bwkha kwrak mangnai, chwng kwsrang mangnai, chwng thansa mangnai, je borok kwsrang, je thansa, o jinis belai kotor takhuk bukhurok. Ani topic tongmani leadership ni kok sanani, ang onek porei phaikha. Leadership bahai khe khlainai chwng. Puila chwng kwsrang mangnai, chwng sahosi borok mangnai, kiriya mangnai chwng. Je borok kirinai, abo thwinai. Je borok kiriya, abo mwthangjaknai. Kok kaisa tong takhuk bukhurok. Freedom is not given, freedom should be taken. Chini manthaino chwngno bui riya. Chini manthaino chwng sei se mananai. Our demand chwng tongmani sei se mananai. Kebo chwngno riya. Ang bai toi tongdi. No baha kwrak wngdi. Bui bai ta thwngjakdi. Buini kok ta khwnadi. Chini naharmung kaisa tongo chini. Chwng Greater Tipraland, Tipraland chwng san tongo. Article 2(3), aboni uddesho chwng samung khlai tongo. Ang kha kago, dui din session, chini ang belai kaham wngnai. Ang haino hai jottono hachal sampani phainai, ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno, ani paiphlai hambai, ani Tipra Mothani wngwi, ani bektigotoni wngwi, tei ani poribarni wngwi, ang jottono ani khulumma yapharwi, ani korok mwtai kha, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, hambai.